Yanguya. Ghale. Taagho otye entebe. Mwana waibwe. Tofulumya lulimi. Okwonongera kole mwene mwene yakola ensi n'eikulu mwene buyinza twena twena tulina omusinzanga kodi tozira bulamu oli mu lwambidi tumwesiga tuwanguzenga tumugemye buli kyalema n'oyo asobola asobola oyo baba waife. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Ali mulala alina obuyinza. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Tumwesiga tuwanguzenga. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Abasiraamu sola tudinyweze. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Bamikwano mbaire ndwiremuku nga tibaweereza abadde beere nako oti itaano. Mbeera engeri yo byenkolakoko nga bwe mwidi embeera eri mu Uganda nti otega kino watega nekire bambi wafuna kisobola okubeesaawo amaka oba oli awo n'akasente akasobola okuyambako ku famire. Nga bwe muli kumbona bambi ndiri ano ku idduuka era nga nafunye sente ed'ogwira omu ku bantu betuyamba ku mmere. Mwaka nga mulala inuma, 1 year ago, mwaka nga mulamba inuma, nabalaga emboozi ya Steven ni mukyala we Tapenensi bambi abaazaalibwa mu ngeri eyeewuunyisa. Najja n'abalaga emboozi ya Steven eyazaalibwa nga amaiso gazimba nga mufu esaatiisa ali oti lukanaavu. Steven obulamu bwali buzibu ku kyalo era nga n'abantu bamutya nga bamulumuka. Amaiso gaali nga gafulumuka nga gali kuliya era abazire be balwana ino okubona nga Steven bambi amaiso gairayo wabula waire embeera yali eti, fwesi yaloba okuteera. Steven we omwekalirisa ab'ekyalo bakoba mbu amoga oti lukanyavu era asosolebwa watambula ku kyalo asosolebwa era ni mu bulemu bwalimu bambi tayambibwa. Waire nga embeera yali eti Steven yazaalibwa mu ngeri etyewuunyisa ng'omusaadha yayina yakula nga ayenda afuneyo omubeezi era kye baakola baanina baaje baamunonekeza omukyala wabula ale nga omukyala ye baamuweereza mukazi we yeena alinga mudongole. Tape yazaalibwa yalinga mudongole tayogera bulungi, yafuba no. So nga YY Media twajja twakyayirako ku famire eno twabona obuzibu bwalinabwo. Steven mulekwa baba we yafa era nga gaka abaye ni mama we. Mama ye mukazi mukaire butina alabirira abantu bano ababiri. Steven tasobola kukola kyala ali awo mudongole dongole. Mama we mukazi mukaire ate na mwandwa. So embera baba mubambi tinungi. Nga we nkobere twajayo twabona kumbe twayogera ku kuni family twagisubiza tudda kugiwa obuyambi. Katonda mulungi oluvannyuma lw'omwaka omulamba nafunyeyo ku bamazakisa abantu yambi ne batuwaayo ku buyambi twayeko ku Steven ni mukyala we. Mu bitundu eby'e Busede aba YY Media bambi mutweyungeku nga tujja tuwayaku ku ni Steven eyazaalibwa mu ngeri ewuunyisa n'itaape eyafuba ali eyo atyo. Byo tubikola okubayiza musuubi n'okwongera okulaga nti omuntu weri yazaalibwa n'engeri ey'obulemu yadongoka bona basobole okubaawo beeyagala. Bakola amaka tomana oba oliawo Katonda bw'abayamba abaana ye bajja okuzaala basobole okuba abalamu bona bajja mu maiso n'okuyamba bambi. Bambi mutweyungeku nga tujja mu bitundu eby'e Busede tutwalira Steven n'itaape ni famire yaibwe ku kamere. Ku mulundi guno nguzayo ku omutyere ekiro 10 n'abagwirayo ku n'akawunga. So kambona embeera weenansobozesa nsobola okubayo ku n'akasente akaivwa n'ebintu ebindi. Ni Yazidi Yosigira bakali ku subscribe, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Mami tute gano, tujja kuba gano. Obutebe bwange mubundeetera abantu tujja kwogera gano, bwire bugiire tugole. Amaadi gatukubye. Mulete akatebe kange twogerere gano. Tutuuse wano owa Steven, amaadi gali kutusumbuwa kuva mu ngeri amaadi gali kutukuba. Tutwidi lwaki amaadi gali tukuba ni cameraman wange li chain amaadi gatukubye ino. Katonda atuyambye twatuuka ni gano wona era gatandise okugwa. So tutuuse gano, mu maka ga Steven ni gano waaba ni mukyala we Tape. Ekyembi kiri nti omukyala Yalinda yazaala. Omukyala yazaala era buti omukyala ono muka Steven aba ni nazaala we maama wono baba ghale wale kukatale akairaku, so tuli kwenda tujiire irala eyo kuba Steven atukoye ti tumuletere emere eno aye era ali kuja kugitwala ere y'omukaire. Tuli kwenda tujiire tubonekuku ni ku ni ku nakawere nakawere omwibo taape yazaala tuweku ni ku mwana sente, so leka tujie eyo twogerekuku n'omukaire yena atukobere kuba naaba nakuuma abantu bano. Steven ali ghano aye omukaire nasinga kumukuuma, so leka tujie ere Steven, so leka tujie mpolampola otutwale ere omukaire yaali ni taape yaali. So aye gano n'amaka Steven waaba, so leka tweyongereyo bambi. Tumwesiga tuwanguzenga Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Abasiraamu sola tudinyweze Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Abakirisitu okujangayo okusaba Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza ng'owangula. Nenda twegemu omutonzi yenka ezira musinga n'oyo asobola takolera muntu lwa bugaiga wazira kye yeetaaga nweza bw'asaala iwe nkobera kwali n'ebirwaire ng'abasawo bakubinga bireete wa mukama eno nze buti nalunga maani n'eidembe bwenegemu omunene yatonda ejulu n'ensi nibwo nvuma nsiri kati yomba mbalika mikono omutonzi aliyo mwene tusanukemu abamwenda tweyagale twemba obwemba obulaga ti munene oyo banansi okwemba kwali kwalema irayo Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Kato iroboozi kirina eryembeera abantu Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Niwe yadiboga nfuna erya Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Ennyumba y'oli Kaale. Ebankoye mu bwazaala. Yazaala. Taape. Yazaala. Taape o Katonda mulungi wazaala mwana ki? Mwana mulenzi. Taape amala wazaala Steven. Taape nga Katonda mulungi. Nina okuwa ku sente ed'omwana. Tikyanga omuntu okuzaala. Ndakuwaku ku akasente kona kona. Oyenda ya akasente gakaimeka? Emitwalo 10. Emitwalo 10 bw'ogidiwe, emitwalo 10 ya Jona taape. Emitwalo 10 nga gyenda nga gyaki? Kumuyambisaako. Kuyamba kukola ki? Sabuuni sikaali. Sabuuni sikaali. Omwana omuto anywa sikaali? Yanywa sikaali. Omwana omuto? Kale ojja kutukobera bambi oni taape nakawere yazaira Steven omwana betuleetera obuyambi. Steven sooka otyame wano tukuwa obuyambi bwo. Tya, leeta wano, tereera wano Steven. Tutuuse ghano amaka ag'omukaire wa Steven. Omukaire mu kusooka yali aba mu maka ere yetusookaire, wabula era yamuyamba yamuterawo ku akayumba kano eruuyi eno, era naali kukuuma taape. Taape yazaire nga bw'abakobaire, aye tasobola kuba gha Steven kuba Steven azira busobozi bulungi, mami n'amuyamba. So taape buti ali wano omukaire amulabirira. So omukaire tuleese kumere tuleetereko ku famire eno Steven mukyala we niiwe kuba niwe bakuuma. Aye okusokerera ka ndozeeze Steven nti abakoba batya ati mwisuuke kuzaala. Kale bwe batusaba. Steven Katonda mulungi. Mulungi ekiseera kyona kyona. Omwana ndamubona ku akufaanana. Afaanana. Akufaanana kuki? Bwendi. Tape, tape. Isuka kuzaala. Mwebale kusaba. Kaana kalenzi kawala. Mwana mulenzi. Afaanana ani? Afaanana baba. Baba we, owuwo oba ono? Ono. Kuba oti afaanana baba we, ti baba. Amufaanagana. Afaanana omusaadha wo? Kikyamufaananaku? Afaanana bulungi. Okay, kale tujja kwogera kuku. So, Steven obulamu bubaire butya? Kasooka tuveewo embeera ebaire etya ey'okufuna ak'okulya mu maka? Era ebaire mbi, era twanona, tweyaiya, twaba nga tusobola okubaawo. Okay, omulimu ogwo gubaire gwa otunda byeyo. Ebyeyo babe bakabigula? Babe bakabigula byabula mu nsiko. Ojeeyo wanoonia? Nja nanoonia. Bano abalina ebyeyo ebyo, abalina ebyeyo eby'okutunda muwe ku Steven aje atunde. Oba tweta abantu abasuubuza bakuwa osobole. Oba iwe ojja mwene waja wasikayo, waja wanoonia wasiba. Nja nanoonia nasiba naja natunda. Nga babanga bampa ku sente. Ki obulamu bweyagala tape? Obulamu bulungi. Tape owulira otya tape okuzaala ku mwana? Kuzaala bulungi. Bansala busale. Ebakusala omwana? Wazaalira waka ebugobya oba bakutwala mu tawuni? Ku Mulago. Mulago kiri wa mami? Kamuli. Mulago wazaala Kamuli. Wazaire ero mu bazaire bo? Tape nga bakulabirira oti kalira ka mwana. Yazaala bulungi. Buti oli sitedde? Asitedde. Ki amaze wiiki oba wiiki ibiri? Mba amaze emyezi 3. Buti okay. Olwo olutungo luba lwakola lwagema. Ate bw'oba okozesa ku buwala ginonwamu ku bukasesaawo mbu lwongera okugema bulungi. Tape ki? Bazira. Tapanona tape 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 ojja kunkobera tomana. Ai mami yankobye mbutwalwa mami twalwa oti biri eyo. Eriyo omukyala mwayinaze. Kawunga kange kakano ndeesa akawunga kano. Wadi wano Steven. Ayo tagema wa lutungo. Steven akakawunga kira 10. De kira 10 nkole kira 10 da kawunga. Guno omutiere kira 10. Uli gubona guno omutiere. Mutiere kawunga. Tiere. So mami tulowooza mu mbeera eno Steven emere eda kumuyamba yamba okulabirira abantu bano. Steven emere eno tekuyamba yambe kuko kulyako kuna mukyala wo. Ayi eda kuyamba. Tuyamba omukisa. Eda kuyamba. So ife ebintu bino tubitoola bona begema bwegeme. Tubalaganga etude ntwalaga ebifaananyi ebyo omuntu we twogera emboozi nemugemaku ng'akaati oba ndaakola ki? Ate bona baba n'ebizibu byaibwe. So tosobola akaka muntu okitegeera. So era n'obwenkubye nti bwandoleka kwolwo bwandoleka Uganda yona yona. So n'omutiere gujja kutambuza gutya? Kujja kutambuza bulungi. Omutiere? Ojja kulya musiike ojja kulya bwairo? Omusiike n'ogwa bwairo. Tiimu wudu ogwo ojja kulyanga byombi. Tape ojja kulyako ojja kunwako ni buji. Nako n'obuji. Oyenda ino buji? Nenda ino buji ni bando. Ate omutiere? N'omutiere ondyako. Mbu wena weebona ku TV? Tiyabona ku TV. Ayi bakukobera? Tibankoberaku. Tibakukobera, tibakugema, tibakwogeza kubulakanya. Okay. So ka ndogere ku ni mami. So mami tukobere embeera ebeeta kasoka tuvugano. Ebintu twabalaga ku TV byali bitya? Bakuba ati bakubona. Bambona bulungi n'omwana ali e Kampala yakoba ati maama wavuala agalinda walo bakuvuala ku bulungi. Mbonekera wala nze njira okusola nga mbonekera wala. Bakutegera mu nsi yona. Bambona bona bona kati mpegano. Kampala ali Mbalala. Mbalala ere gansi mu balalo. Mama yoko oli kwogera ninze. Soko likula akazinda luka. Bakobere abaana bakati bakubona ku TV. Bambona ku TV ati mama twakubwe ine ni mukwerumewo ati wali mugalinda nti abandagana nga ndi mugalinda. Ati nti bankuba ekifaananyi. Oti bamweta Yazidi wabaside mu bikaado. Era n'owange naka nti nja kwira. So mami, mwisuke kuzaala mwebale kufuna mwana. Ala twazitowa ino, kyaba bubi. Akasente nga tuzira buyambi naire. Twasigala ng'awo aye Mukama yatutaasa. Okay, embeera ya tape naddala yali etya mu biseera eby'olubuto mu mbeera yalimu? Yali nzito nga bw'obabona. Tiyali nkalamu. Yali mbeera nzito. Omusaadha tazira atola kasente. Aye natambula nabo okutuusa Katonda we yayamba bamulongoosa omwana. Yabaawo. Aye embeera eno etubiiyiire nga bw'oli kubona. Ekyokubaliisa wadaaga ekyokubaliisa nga tofuna ozawo natwala kasente ngaiba wakobye ebyeyo byabula mu nsiko. Kale naabaawo tenkaluba aye era tukaliwo okutuusa we tubairewo okutuusa we Okay. So omwana ali amuwe ku sente nte ndikutwekwana kuvaawo. Muleete omwana muwe ku sente. Mute mu kintu kirungi. Tape. Angi. Webale kuzaala mwana. Teera bulungi olwo lakubone. Akubone olwo. Webale kusaba. Okay. So nga nkali kwerabira mami ntandikire wano. Mwebaze eriyo mwanyina wange bamweta Lydia. Yampeere kasente atiguliraku ku abantu ab'emmere so mwebaze eyatuyambiyambye kuku webaze abo abayambiyambye ku muzakisa ayatuyambye ku bintu bino. Tweyanziza mukama abawe omukisa era mutatolanga okwo. Osigaire ani? Nze Stephen. Owaawa? Okwekigalagala. Okay. Tape wena webaze. Gema akazindalo kano. Tweyanzize byona byona byona. Neyanzize webale webale mukisa. Amina. Amina Katonda mulungi. Oh, eh. Mwana afaana Steven mwena eh. Eh. Mami usooka webaza abatuwaire. Banange neyanziza byona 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 era ndi musiimu ino okubona nimunzindula ebyokulya bityo. Nsiimye mutande kulira era mwongere bwongere. Abantu be muli kugemerera bakugemerera bakusakirwa ti lulala banange neyanziza mwebalire irala. Ekindi munkoberangaku nga Oh, Katonda wange. Aha. Omwana bamweta ani? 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 Muwanguzi Isaka. Muwanguzi sente lino. Nendobe nga mugaiga oba ni sente. Muwanguzi zuuka ogeme sente. Sente ndigi Muwanguzi. Moga. Muwanguzi. Muwanguzi. Muwanguzi muwere sente dido. Muwanguzi, muwanguzi talira naku muwanguzi. Ali mu ndolo. Muwanguzi sente dino nkuwa yo. Ah. Kali mu ndolo. Ali mu ndolo. Okay. Muwanguzi. Ah, kaleke. It's okay. Oti webalere ye yanziza muwanguzi ne Okay, ah. So damu ayo ah kampeyo kunono musada ah. Mpeyo ku musada, musada ye muwaire bintu bingi asijja kuwa musada. Kampe omukazi nakawere yembe mpe. Nakawere yembe mpe. Ah. Wena Webale pakasa toyanziza. Ojja kulyamu kyedo. Ojja kugula ku kabamba oliire ku kubando. Akabamba ndira ku bando. Namukyere. Anaali kukuuma wena nkwereyo sente dange. Omukisa. Okay. So mumbeera eno oba oliawo buyambi ki buwandiyenza ate okukuyambako ku omwana wunyo bazaire aye ndibona era bakaali banafu onti yesobola. Kabiri obuyambi nti era bwenkobye nti mutakoma okwo era munongerere irala. Oba munongera bando oba munongera mutyere oba munongera kasente byona byona nzira kyendoba. So buno bujja kubatambuza tambuza ku emmere yetulese. Bwidda kubatambuzikiza irala. Kuba nze tijja kubita ku munwa abantu bange bano benfumbira nabeneeraliikiriza abo. Tape. Nawulira tape kwitale eyo tape akaaliyo. Mbu mama ote wayogera oti tape kwitale eyo tape yali kwitale eno luyi waye. Yali ngawa? Ewaiwe. Kamuli. Eriyo bali nga kwitale eno mami yakati tape kwitale eyo akaaliyo. Kubula kabya. Tape kubala kutuzaira kati. Tojja kutwongerayo kwa abaana bameka? Muwala. Wajja kwongerayo omwana muwala. Ojja kutuzairayo kwa abaana bameka tape? Abaana babiri. Abaana babiri. Buli mwana anazaala wano ojja kumuwa ssente. Muwala. Leero oli kwenda muwala? Sabe Katonda akuwa omuwala bambi y'oli kwenda. Owulire. Muwanguzi nze nkuweere ssente diido. Oh, muwanguzi. Bambi muwanguzi. Okay. Steven. Kale. Abatu Steven. Ki abandi yenza okwongera okuyambaku buyambi ki oba oliawo webaayo omuntu yalina ayinza okuyambaku oti ofuuse musaadha ebintu bi bino otandise okuzaala aye obusobozi bunafu. Oti buli yeimwe nimwe munanamba. Buli yaimwe nimwe munana. Yogera bulungi. Stephen, eh? Buli yaimwe nimwe munana. Naye kale mami kodinga eriyo kyolikola kyoli kwogera nze ndikukomenkereza nti kwenda kugolola eriyo ekindi kyotukoba so bambi mwebale kubaayo wow mwebale kubaayo bambi walono wa bino byetuleetere Stephen ni sweetheart wono omulungi baby face kawala kalungi watermelon sweet kati apple tomato sweet bomu macaroni bwena byona. So bambi tijja kuswika ghano bambi tubaleeteire. So mami tulamuse kumai tugolole abo kutya kuno tikiba kyangu ifwe tukyala ku kyalo osobola obutayo kutubona. Katulamuse kuku kale oliko kale wenda bulungi olotya. So imwe ekyala muwira mutya nti Steve yafuna omukazi yafuna bazire n'omwana. Tulira bulungi nga Steven yazaala twali tusuubira nga Steven yayinza okuzaala ku mwana. Nga lwaki temusuubira? Engeri ye bali batyo. Ekitiibwa n'eitendo kirirani? Yesu. So ebula kabyekoba kyeno. Nungi. Mweyagala? Tweyagala. Wona bazayi bange oli oti? Kino kikusumbuwa. Mbe. Keida nga ndi mukulu nti. Tikeyongerayo kali katyo. Kyeyongerayo kuba tikyali kiti. So, mwajjako ku mwidwaliro? Ni twajjako ebilobo bakati bajja kirongosa. So ki me bajja kirongosa ali? Nti esente nzira ni za busobozi. Timulima mulinga ku kyalo nga mulima. Tulima ebyo tulima bye tulya. Ebuluba bakuba sente imeka? Mitwalo 3. Mitwalo 3 okuleka ekintu kigedde mami. Omusaada akola ki? Atwika bikado. Atwika bikado. Bizibu banange. Tomana weba yali mami yene era ayinda buyambi mbu iba atwika bikado. Aya ayina kino ekintu kiri kuzimba kiri kuwukeera. Aye bamukuba ku operation okumulongosa mitwalo 30. Tomana osobola okubeyo wa muyambaku n'akasente kakola yayongereza okwo yajebuluba bakola ki? Sadati kabikale era butisana ikutiika. Ali kutwika. Tumusabira atike bulungi. Iwo ate ono we bali kuzaala. Nazaala. Mukyalo nga muzaala ino ki? Anti tulina okuzaala nti gavumenti yatukoba nti tuzaale twale. Tulina okuzaala ate batuzaala tuzaala baife bakutulabirira tomana ye bwida akubonyabonya nga mutaye bwakula olwisi akuyamba. Mubangi ti mubulamu akuyamba muna kuye tulinayo tomana bwe batuyamba. Nakuye mulina neri wana kuki nayo. Nakuye abyetaago bikozesebwa waka kati woba ozaire omwana ng'oyo olwisi asobola okulabirira mu maiso ye bwida. Olowooza abasaadha abatuzaala mu basobola okutulabirira bakatulabirira. Kirwaki? Abakoowu. Bakoowu batya? Bakoowu kubanga abandi basenguka. Abasaadha? Okay. Katonda wange. Kale kyova nkobye ntyo. Bambi mujje maiso n'okuzaala. Ffe tudda kudda tubagemerengako. Seno. Kale bambi tujja kusikana bakali kusubscribe please go ahead and subscribe, like and share our videos bambi. Ndi Yazidi yolusigira owaife busedde mu bikado. Ebusedde mu idiyo. Nga lwaki titutegeerayo ne waife. Egombolola lyaife tuddemu okutegeerayo. Nze nina bitambala boy. Na bitambala wani wosimuka. Nze aneebuuza na bitambala wani wensimuka. Omugenzi Ahamada Ediruma yali mu kindaagi bamwetanga Katanku niyali baba wange. Tuliwulira. Baba yali mu kindaagi na bitambala awo mami wange akali omukyala ali omusiraamu era bamweta Mwoyo amaniika ino. So tuba awo nze mba owaife eyo mba mu kibuga eyo nakola ku bino nibiri bino ebyemwe ebyokuyamba nakola ku ebindi bityo. So nekyo. Kale bambi abakali kusubscribe ya, please go ahead and subscribe, like and share our videos.